So Mzansi, uXolani kuhambile ke namaharnabe lakhe amfikisa kwindawo yase-Randfontein. Randfontein lapho ke kuye uXolani nee-investigators zakhe sizafumaniseka uba no, kukho amadoda apha athengisa ii-drugs aseNigeria. Ayindwendwele ke lena indoda ke ebizwa ngoba nguAlbert Ntubisi. Le ndoda ke njengamanye ke amaNigeria ofika benze ngathi kukho le business bayenzayo. Lena ke indoda ibe ingathi isebenza kwiindawo ze-scrap yard, kwiindawo zeemoto ezindala, ilungisa ii-parts zeemoto ezindala. Bafika kuXolani phaa kuyo bayindwendwele. Bayisusa ke kulaa ndawo ibisebenzela kuyo bayibeka kwindawo engathi kungasekhawuntarini apho khona kuthengwa khona kuyo, kwalapho kwakule ndawo eyi-one. Eyi, ndayibona le ndoda kwawujonga uXolani uba iyamazi. Eyi, uXolani wayibuza ntothi ngubani igama lakho? Yabe sezichaza uba ndinguAlbert Ntubisi. Le gama elibiza kakubi kodwa ke yazichaza le ndoda. Wabuza uXolani ngoNcumo lwakhe uba wenza ntoni ke ngoku, uziphilisa ngantoni wena? Eyi, yabe ithetha isifirifiri le ndoda uba yona ithengisa ii-parts zeemoto, ilungisa iimoto, nangoku ithathwa emsebenzini wayo izisebenzela ntontoni. Yabe seyibuzwa yabe seyithetha nengakhange ibuze uba seyisukobanjwa before. Seyisukobanjwa before yona ibanjelwe ii-drugs ne-brother yayo. Caba ke ngoku la mapolisa ayayibambile le ndoda akwahamba noXolani lo, iyawakhomba ke ngoku uba nangu nalo nalo sendisukobanjwa mna ndibanjelwe ii-drugs ntontoni, kodwa ngoku akusekho kwanto endifuna kwii-drugs, ndizonyanya apho ndihambe khona. Ye Mzansi, uba ubunoyibona le ndoda ihlobo exoka ngalo ibifuna nolila, izonyanya ii-drugs. Uba bungayazi ubunocifa uba izonyanya ii-drugs ehlobo lingafunekiyo. uXolani uyincumele le ndoda. Uthi ke ngomfundini udibana phi wena nee-drugs? Eyi, phinde sisitori saba hayi mna sendisukobanjwa. Ifuna ukhomba kwala mapolisa ke ngoku kweli qhinga lawo, ifuna ude wakhomba apha ebusweni straight. Athi uXolani hayi ke ndoda, uba kunjalo akho ngxaki, kodwa ke into ke mna ke xa ndiyifuna ndoyifumana. Eyi, yawaxhala amehlo yabona, eyi hayi ndayibona nangu iyatyhafa. Wayinika uXolani itshansi yokugqibela uba ndoda ziphi ii-drugs. Eyi, yaphinda yama esitorini sayo. Hayi ke wathi uXolani no problem, is fine. Wakhuhla nje izandla zakhe yayibhreyikhi. Yeyi, ndithi after ibhreyikhi xa kubuywa ebhreyikini ndayibona iphefumlela phezulu ngongathi ibitsarhwe ngamanzi mfondini. But ithe xa ibuya ibhreyikhi babuya sele bekwi-location yesibini, bengekho kulaa ndawo. Ucaba kuthe xa kunzima phaa yabe seyichaza uba hayi ii-drugs zikho lapha zikwenye indawo. So ke ngokuthe xa ubuya ebhreyikini ndabe ndiyibona uba kwa ihudi le ibiyinxibile sele ilapha ngasemqaleni, kuvela intesha ngaphandle. Heyi, bafika ke ngoku kule location yesibini. Le location yesibini kwayona ikwalapha etawuni. And le ndawo lena yindawo engathi bugaraji, umnyango wakhona ngowegaraji umnyango lowo. So kwavula lo mnyango wegaraji. Xa bevula kulo mnyango wegaraji behambela phambili, kukhona indawo apha yeekhompyutha ezindala, apha kugcwele iikhompyutha ezindala, iibhedi ezindala. Like indawo engathi yayikade isebenza abantu but ayisasebenzi bantu, imdaka nje laa ndawo kodwa iphakathi etawuni. Bangena, xa bengena phayana bahamba nayo le nto bahamba nayo bangathi babungena deep apha kule ndlu. Bafika, xa bafika kwezi khompyutha zindala, xa ifika yafika yakhomba kwezinye iikhompyutha ezimdaka phaa. uXolani wafika waziqongqotha wathathwa into like ihamile, wabetha ezaa khompyutha kwava kwaphuma ii-drugs ezingakanani phaa. So after kuphume ii-drugs ezininzi ke phana, ezaa drugs ke biyi-crystal meth ne-cocaine. So zona eziya ii-drugs bezifumenwe kulaa khompyutha bezibalelwa ku-20,000 ezi beziphaa kulaa khompyutha, and laa khompyutha ubunoyigqitha leya. Yeyi, so apho iproblem iye yenzeka khona kukubana le ndawo inezi khompyutha ibiyindawo ebekubhaqwe elinye iNigeria ebelithe nalo after lithotsharishiwe laza kule ndawo lazozikhupha ii-drugs zalo kule ndawo. So kwicala laNigeria nalo basahamba nalo uXolani, balibiza nalo. So lona elaNigeria lithi ezi drugs zezalo, ayizoza lo unguAlbert Ntubisi.
uAlbert yena ukhombe ii-drugs zomnye. Heyi, waqala uXolani wathwasa ndabe ndimbona abantu angakasahleki. Nayo yabe seyibona uba so after loo nto uXolani wayicelela ndoda ndifuna ii-drugs ngoku andihleki nawe. Then le ndoda yaphinda futhi kwakule ndawo iyi-one yahambela. So kwakule ndlu iyi-one kukhona indawo enetoyilethi phayana and zezi toyilethi ziflashwayo, so yabasa phaa kulaa ndawo. Phaa xa ufika phaa kulaa toyilethi ufika khona itoyilethi nesinki, kukhona ii-tiles qha. Toilet nesinki nee-tiles only. So bathe xa bengena phaa baxake uba no asiboni ii-drugs apha man, ziphi ii-drugs? Kanti no, ii-drugs yabona njengoba ii-tiles apha ecaleni kwetoyilethi kukhona ii-tiles kukhona ii-tiles nje ezibekiweyo so uyakwazi laa tile uyiphakamisa. Xa uqala uyiphakamisa ubona intoni? Ubona ii-drugs phayana. So ke ngoku le ndoda yabakhomba phaa yathi nazi. So uXolani baxake uba akho drugs apha, le ndoda ikhomba kwii-tiles. Yathi jongani, khabani kule ndawo. Xa bekhaba yave uphuka laa tile kwaphuma ii-drugs ezingakanani phaa, kwaphuma nemali. Then ke ngoku imali nee-drugs xa bezidityaniswa, imali yazo xa sezidibanisa bezibalelwa ku-300,000. Bear in mind kukhona ezabe zibhaqiwe kulaa khompyutha indala bezihambela ku-30,000, ezi beziku-300,000. So ke ngoku uXolani ke ngoku bathatha i-evidence kwafotwa. Yabe se ke ngoku le ndoda nawe ndiyibona uba yho hayi ngoku iphelelwe ngamandla, akusekho ukuxoka ngoku. Then ke ngoku uXolani wayithatha ke ngoku le ndoda waphuma nayo. Uthe xa iphuma nayo kwabe kugcwele umphakathi ongakanani ngaphandle. So ke ngoku wayithatha wayifaka evenini, yabe ke ngoku le ndoda kuyiwa nayo e-police station, yabe ke kukubanjwa ngale ndoda. Then ke ngoku uXolani babe beqhubeleka futhi still beyokhangela omnye umsolwa naye oliNigeria. So ke ngoku for yona, make sure uyasubscribe, make sure uyalike, uyakhomenta so that ungazuphosa i-episode elandelayo. And please guys, kumntu onokwazi ukuze sikwazi ugrowa le channel yethu, sikwazi uzisa i-audio erayithi, abantu bakwazi uva kakuhle, plus sikwazi ueda nee-videos, sicela i-donation guys. Wonke umntu onokwazi uthi adonate kule channel, noba imali noba yi-R10 ukuze sikwazi ukuimprova i-production yethu. Leyo nto singakwazi, singayamkela kakhulu, singayibulela kakhulu. Umntu onokwazi kwinamba kaCapitec esiyisebenzisayo ku-076 783 2998. Please guys, umntu onokwazi usixhasa singabulela kakhulu. Make sure uyasubscribe, uyakhomenta, ushare le video ukuze ungaphozwa next time nabanye babukele.